Aze ez eus ur pennadenn hag e vez graet a-raok da dreiñ dont da Lokmelar. Eno e oa ur bistro gwechall, ar Pontig. Eno e veze an tachad-se, an hini deuet ar foar, oa da mont e-unan gant arc'hant e c'hodell kar troc'h yalc'h e veze graet an tachad-se. Troc'h yalc'h, peus ket bet klevet eo? Hein? Troc'h yalc'h, ya. Setu dud pa den da voar ma vezen ma vezen diwezhat kar alies surtout e goañv an dud e veze dija a-wechoù teval pa vezent tomm da tomm da da voar e unan n'eo ket james e-unan emañ añjen da vezañ da vezañ daou pe dri asambles da baseal an tachad-se. Troc'h yalc'h. E, e Sant-Ivi, etre Kemper ha Rosporden, e peus un troialc'h ivez. Hag an ahel e-giz e oa lec'hioù gouez e-lec'h ma vezez kazamant sur ma vefes da-unan da vezañ dizammet deus... Dizammet, ya. Dizammet. Ha ya, ha ya. Me a oa tachadoù mod-se 'oa ket 'oa ket brav. Ken 'm eus bet ivez amañ etre Pa 'z eer treuzek d'ar Santigoneg, d'ar Santigoneg da vont treuzek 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 Sant-Seo eno oa ivez kant mil kant mil ha pont eno oa ivez oa ket brudet dreist ken eno oa karreg kalz izeloc'h eo ma an hent-tizh eno eo ivez un tachad hag e oa oa dañjerus a-walc'h ya ya dañjerus ya. E teuan kamer a vandenn, n'on ket gaz ma vije. Ya.